E viia ma faafetaia le alofa o le Atua i lenei itula afiafi, afiafi o le Aso Faraile, aso 24 o Setema 2021. Ia, e faafeiloai ma faatalofa atu i lenei afiafi i le tatou galuega SISTAC aoao. Faafeiloai atu i lau susuga i le Taitai Aoao o le galuega, Susuga Pastor Willie Papu, ia aemaise o le faletua. E le gata i lea, e faafeiloai atu foi i le susuga i le Aao Tusitusi, Susuga Pastor Papalii Iafeta, ia ma le faletua. Faafeiloai atu foi i le susuga i le teuoloa o le tatou galuega aoao, le susuga Pastor Ui Tualagi ma le faletua. Ia aemaise o le maave eseese ia i le aufaigaluega paia a le Atua, ia ma o latou faletua, ia aemaise susuga i toeaiina, ia ma ekalesia taitasi mai lava i Amerika seia paia Samoa nei. Viia le Atua. Talitonu tatou te valavala i mea o lo o tatou aumau ma tatou galulue ai, ia ae tatou te vavalalata i taulaga molioo i luma o le Atua i lea aso ma lea aso. E ui foi ina maua i tatou i faamai pepesi, ae o le Atua, o le Atua fai vavega, o Ia o le fomai silisili, tali faaaliali le Atua i Lana fanau. Viia lea o le Atua i lenei afiafi. Ia, ou te faafeiloai atu foi i e maimoa faafogafoga mai i lenei afiafi o le Aso Faraile, aso 24 o Setema 2021. Ia, e ala i le tatou faafeiloaiga o le Sapati o le Atua. A o le i amatalia la ia se upu faamalosi, ia o le a saunia e le aufaipese se pese e tatalaina ai ia le faafeiloaiga o le Sapati i lenei afiafi. Thank. Lo matou Tama e o le lagi, foi atu lava le viiga ma le faafetai i lau afio aua o oe ou mea uma. O lau Afioga la matou tatalaina, o lau Afioga o le tapasa le tapasaina ai o matou ola faaleagaga, ae o se sulu foi e faamalamalama ai o matou lumanai, aua ua e faitotoa oe lo matou Atua. O le lea i lou lava mana ina ia mafuta mai lau auauna e gaogaoa ma faatauvaa, ina ia mafai ona faaleoina lou finagalo i lenei afiafi. Tapena ma saunia ai lau fanau e le gata i le aso a taeao e tatala ai faitotoa o malumalu, ae o aso uma o lenei olaga. Ia viia oe faavavau, faavavau lava. Amene. O le tusi o Esoto o le mau e masani ai. Esoto lona mataupu e 20. A o lona fuaiupu e 8 seia oo i le 11. Pe a maua se taimi ona e faitau lea i ai, ae pei ona ou fai atu o le mau e masani ai tatou, laulauvivilu ai tatou. Ae e i ai lona taua ma le mafuaaga ua afua ai ona ou toe aumaia se i tatou faasoa ai i lenei afiafi, ina ia tapena ma saunia ai i tatou, a o alo atu i tatou i le aso a taeao e tala ai faitotoa o malumalu a le Atua, ma tatou faalogologo i upu mai le Afioga a le Atua. I le tusi la lea o Esoto e 20 a o lona fuaiupu e 8 e oo i le 11 e pei ona ou fai atu o mau e masani ai, mau o le Sapatu. Ae ua ou faaautuina le lauga i lenei afiafi o le faamau faailoga a le Atua. O le faamau faailoga a le Atua. E i ai le tusi o le Feagaiga Tuai i le Tupu muamua mataupu e 21 o le fuaiupu e 8. Faapuupuu se faamatalaga, ua tatou iloa foi le faamatalaga po o le tala lea ia Apo ma Iesepela. Sa faaaogaina e Iesepela o le faamau faailoga a le tupu o Apo ina ia faamamaluina ai lana tusi e ave i alii ma toeaiina o le aai, ina ia faaoo ai se faasalaga ia Napota, tala ua malamalama ai. Ae ou te fia talanoa ia te oe i le afiafi lenei e tolu mea e ao ona i ai i se faamau faailoga, ia atoa lelei ai o lona aoga. Muamua, se faataitaiga, o le muamua o le suafa o le faitulafono. Lua, o le tofiga o le ana le Tulafono. Tolu, o le pulega a le e ana le Tulafono. Le tio fai mai le faamatalaga a le tusi o Isaia e 8:16, fusifusi ia le mau, faamau faailoga ia le Tulafono mo soo. O faamau faailoga a tupu ma alii o lenei lalolagi, e tuuina atu i ai ia latou Tulafono, ina ia noatia ai o latou tagata i le ava ma le usitai. E talitonu foi e faapea foi ona tuuina atu e le Atua o lana Tulafono Paia, ina ia noatia ai ona tagata uma i le ava ma le usitai. Fai mai lea o le vaega muamua, o le faamau faailoga a le Atua i lona fa o poloaiga o le Tulafono, lea ua tomua ai le tatou faafeiloaiga o le Sapati, Tulafono e fa, le Esoto lea 20 fuaiupu e 8 e oo i le 11. Fai mai lea o le Afioga a le Atua, o lona fa o poloaiga, o le a e maua ai ona vaega e tolu, e ao mo le faaatoatoaina o le faamau faailoga. Pei o lea ona ou avatu muamua lava, o le suafa o le faia Tulafono, o le tofiga o le ana le Tulafono, ia o le pulega a le ana le Tulafono. E faapena foi le faamaufaailoga a le Atua. Muamua o le Suafa, o le Suafa o Ieova le Atua. O le Suafa o Ieova le Atua na Ia faia le faamaufaailoga po o le Sapati. Lua, tofiga. O le tofiga o Ieova le Atua o le na faia mea uma lava. Tolu, o le pulega, pulega e pule aoao Ieova i le lagi ma le lalolagi atoa ma le sami. E talitonu so o se atunuu lava e i ai lava le stamp po o le faamaufaailoga e iloa ai lea atunuu. Pe a malaga atu foi le tagata Samoa, e iloa lava le mea e alu atu ai le tagata o Samoa ona o lana stamp po o lana faailoga. E faapena le fanau a le Atua. Ua uma ona faailoga pe seal oe i le faailoga a le Atua. Pe ana le seanoa lona fa o poloaiga, po ua aunoa le Tulafono ma se faamaufaailogaina ia faamaonia ai, o le Tulafono lava lea a le Atua Soifua. O le Sapati la, o le faailoga a le Atua. Lea e fai mai le tusi o Esikielu e 20, 20. O le Sapati o le faailoga a le Atua. E le gata i lea, e fai mai le tusi o Eperu e 4 fuaiupu e 9, ua tuuina mai pea le malologa faasapati mo tagata o le Atua. Ioe, o le malologa o le Sapati ua fai ma ata o le malologa faalelagi o tatou faamoemoe i ai. Mai lea o le vaega lona lua, o le tausiga o le Sapati, e mai anamua, mai le amataga o le lalolagi, ma sa faamanuia i ai le Atua. Tausiga o le Sapati e mai anamua. E mai le tusi o Iopu e 38 fuaiupu e 6, ua tuuina ea ona faavae i luga o le a? O ai ea foi na ana tuuina ifo lona maa tulimanu? Mai lea o le fuaiupu e 7 o le tusi lea Iopu e 38. Ina o pepese faatasi fetu o le taeao ma alalaga fiafia atalii uma o le Atua. Ioe. E ao ona tatou ava ma faamamalu i le Sapati, ona e le o se aso na faatuina e se pule o se tagata, e le i faavaeina foi i luga o uputuu a tagata. Amene. O le Aso Sa, o le aso na faavaeina i uputuu a tagata. O le Aso Sa po o le aso muamua po o le uluai aso ua avea ma aso tapuai ma faailoga a tagata. O le aso ua faailogaina e le tagata, ae le o se aso Sapati. Fai mai le Faaaliga 14 fuaiupu e 9, ai se tasi e ifo i le manufeai ma lona faatagata ma talia le faailoga, talia le faailoga. I lona muaulu po o lona lima, fuaiupu e 10, e inu lava ia i le uaina o le toasa o le Atua. Ioe, o le Sapati o le faailoga a le Atua, ae o le Aso Sa o le faailoga a Satani. E i ai nisi o faamaumauga mai le tusi o le Finauga Tele, tusi a Elena Uaita, fai mai, pe a liliu mai tagata na tausia le Aso Sa i le Sapati o le Atua, ona ita lea o Satani. Aisea? E ita Satani ua o ese isi tagata o lana vaega po o lana au. Ioe. Ae a alu ese mai le tagata mai le tausiga o le Sapati o le Atua, e alu e tausi le Aso Sa, ua matua fiafia lava Satani i le tagata lea. Aisea? Ua maua tagata e au ma Satani. Ae le gata i lea, ua e lagolagoina le power po o le malosi po o polokalame a Satani. Lona uiga a liliu mai le tagata o la e tausia ia le Aso Sa e liliu mai e tausi le Sapati o le Atua, matua ita lava Satani ua alu ese le tagata, ae olioli ai agelu o le lagi. ma le aiga Atua i le tagata e toatasi ae Salamo. Ioe, ua oe, ia aoga lenei feau e aoga mo au, ae a i ai se tasi e aoga i ai, viia le Atua. Ae o le feau mo tatou, o le feau e faamalosi ai oe, faamalosi ai au, ina ia ta i ai pea i le lagi ma le ola e faavavau, pe afai tatou te tausia le Sapati o le Atua ma le ava ma le usitai. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi, faamanuia le Atua i e faafogafoga mai i lenei afiafi. Lau saunia le tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, e viia ma faafetaia oe lo matou Atua, auā e talitonu o matou loto o le Sapati o lau faailoga, ae o le Aso Sa o le faailoga a Satani. Ole atu lea ia te oe, ia totō i o matou loto, ina ia mafai ona matou usitai i lou Sapati, auā sa e fetalai, afai matou te alolofa ia te oe, tausia atu au Tulafono. Le Atua e, ia i ai au faamanuiaga, faamanuia i le Taitai Aoao o lau galuega, faamanuia i le aufaigaluega, ma le loaloa seia oo lava i se tamaitiiti. I lou lava Suafa Iesu. Amen.